Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Аван хаклӑ тусӑмӑрсем, мӗнлерех-ха сирӗн кӑмӑлӑрсем? Эпир вара шансах тӑратпӑр сирӗн кӑмӑлӑрсем те, сывлӑхӑрсем те аван пуласса. Ну, Ваня сан ҫине пӑхатӑп та санӑн кӑмӑл-туйӑмсем паян аван пек туйӑнать. Паллах, эп паян ир-ирех вӑраннӑ, Ксюша. Тата паян кӗҫнерни кун. Тунти кун вӑранма йывӑртарах. Паян эпӗ вара ир-ирех вӑраннӑ. Вара хваттер тӑрӑх качака путекки пекех сиккелесе ҫӳремерӗн пуль-ха? Ҫук, ун пекех мар пуль ӗнтӗ. Ир-ирех тӑнӑ пулсан та чей ӗҫмелле кӗртӗм ӗнтӗ. Кӑшт ҫӑвӑнса илмелле паллах. Вара кайран вӑхӑтчен пӑхса илтӗм те. Ӗҫ ӗлкӗрейместӗп вӗт. Вара хваттертен вирхӗнсе кӑна тухса карӑн пуль ӗнтӗ. Чупса тухса карӑн, паллах. Ага, ну аван. Ну, эпӗ те паян ырӑ кӑмӑлпах вӑрантӑм. Курӑнать-ха. Ага, ҫавӑнпа та, ну, зарядка туса ӗлкӗреймерӗм, Ваня. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗнле шутларӑм. Ӗҫе ҫитсен илемлӗ юрӑ итлесе тӗрлӗ хусканусем тума пулать-ха. Тата, паллах, кӑмӑла та ҫӗклеме пулать тесе шутларӑм. Апла пулсан пӗр илемлӗ юрӑ пӑхса савӑнар пуль ӗнтӗ. Тархасшӑн. Юратать тӑван мана, ялан чӗнет хӑнана. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Юрла, ташла, шӳтле кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Пурӑнма пӗлсен кӑна пурнӑҫ чӑн та пит аван. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Купӑс сасси янӑрать, тӑван ташлать, юрӑ юрлать, куҫран пӑхса калаҫать, шӳтлет, кулать, савӑнать. Куҫран пӑхса калаҫать, шӳтлет, кулать, савӑнать. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Юрла, ташла. Шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан тесе юрларӗ. Юрланӑ сиккен. Алина Михайлова, калатӑп-ҫке, манӑн чӑнах та кӑмӑлсем паян ҫав тери аван. Мӗн тери аван, пурнӑҫ малалла шӑвать, иртни вара хыҫалта юлать. Темшӗн вӑхӑт шӑвать пулсан та ман вӑхӑтран вӑхӑта ачалӑха таврӑнас килет. Чӑнах та, Ваня, ачалӑх тӗнчи вӑл хӑйне евӗрлӗ асамлӑ тӗнче. Ачалӑх тесен тӳрех вӑйӑ-кулӑ, ачалӑхри тусӑмсем тата, паллах, мультфильмсем аса килеҫҫӗ. Ага, мультфильм тенӗрен. Мӗнлерех мультфильм ытларах кӑмӑлланӑ-ха? Вот, Ваня, тӗрӗссипе калас пулсан, мана ытларах «Трое из Простоквашино» ятлӑ мультфильм килӗшет. Чӑнах та. Вот мӗншӗн те калама пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн, ҫакӑнта мана Матроскин кушак питӗ тыткӑнлать. Мӗн тери маттур кушак. Вӑл хуларан яла пурӑнма куҫса каять. Вӑл унта пурнӑҫ йӗркелет, ҫуртне тупаҫҫӗ, ӗнине туянаҫҫӗ. Вӑл кӑна мар-ха, тата унӑн тяппи, усси, хӳри документ пулса тӑни пушшех те тыткӑнлать мана. Апла пулсан, тӗрӗссипе каласан, ҫак мультфильмсем пире пурӑнма та вӗрентеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Паллах, вӑл кирек мӗнле мультфильмӑн та хӑйӗн шухӑшӗ пур. Паллах, ачана пурӑнма вӗрентекен мультфильмсем. Ӑна мультфильма ман шутпа ачасем кӑна мар, аслисем те кӑмӑллаҫҫӗ. Паллах, эпир те савӑнсах пӑхатпӑр ҫак мультфильмсене. Пирӗн вара чӑвашсем ҫак мультфильмсем пӑхма юратаҫҫӗ-ши? Паллах, пирӗн телекуравҫӑсем мультфильмсене кӑмӑллаҫҫӗ тата мӗнле мультфильмсене кӑмӑлланине пӗлес тесе эпир ятарласа Шупашкар хулине тухрӑмӑр. Кунта ятарлӑ ыйтӑм ирттертӗмӗр. Айтӑр-ха, апла пулсассӑн ӑна пӑхса илер. Ну, паллах ӗнтӗ вӑл ӑнланмалла. Вӑл ӗлӗкхисем вӗсем кӑштах вӗсем мӗнле каламалла йӗркипе умлӑ-хыҫлӑн ӑнлантарса парса пыракан мультфильмсем тӗпрен илсессӗн. Паянхи мультфильмсем вӗсем ытларах вӗсем питӗ сикчевлӗ, мӗнле каламалла. Вӑл ытти ҫӗрте те питӗмпе нумай вӑн клипла шухӑшлав тени пек ӗнтӗ. Паянхисем вӗсем питӗ нумай ҫам пек сикчевлӗ, ҫам пек питӗ калама ҫук кӑрт-карт ҫам пек мультфильмсем нумайрах. Тӗнчипех те ҫавӑн пек вӑл, вырӑсӑн та ҫавӑн пек пулса пыра пуҫларӗ ӗнтӗ. Паллах, вӑл пире ватӑрах ҫынсене килӗшмест ӗнтӗ вӑл. Тен, ҫамрӑксене килӗшет те пуль, анчах та пирӗн шухӑш аталанӑвӗ, шухӑшлав вӑл вӗсене йышӑнсах каймасть. Пире лӑпкӑ, йӗркеллӗ ҫавӑн пек ӑнлантарса паракан е пӗчӗк ачасем валли пулсассӑн кӑштах кӑна ӗнтӗ ӑс вӗрентекен ҫавӑн пек мультфильмсем кирлӗ. Ну, естественно, самый любимый «Ну, погоди». До сих пор вӗсем халь телевиденинче тухкалаҫҫӗ вӑл мультфильмсем. «Ну, погоди», ӑна пурте, наверное, пысӑкки те пӗчӗкки те с удовольствием пӑхатпӑр. Кӑмӑллӑ пурте. Усала вӗрентмеҫҫӗ, лайӑхне вӗренеҫҫӗ. Спокойный. Да. И хитре. Пӑхма та илемлӗ. Хальхи пек мар. Хальхи весь компьютерпа ӳкернӗскерсем вӗсем ман шутпа проигрывать тӑваҫҫӗ. Мӗне калас, кӑмӑллӑх ҫук унта, ним те ҫук. Только чупаҫҫӗ те, кулаҫҫӗ те, кӑшкӑраҫҫӗ анчах. Хальхи вӑхӑтра вот пӗтӗм программа то переҫ, то вӗлереҫҫӗ одна кровь. Эпир ват ҫынсем халь юлашки вӑхӑтра пӗр икерне мультфильм пӑха пуҫларӑм. Ӗлӗкхисенчен килӗшет. Ну, погоди. Прям интересно вара, мӗнле пырса ҫапнать кашкӑр, калах чӗлсе калах чупать. Вот все. Ну, погоди, юратап эп хам. Вот интересно, савӑнӑҫлӑ вӑл. Мӗнле каласа та, ачасем юратаҫ. Ман хӗрачана кунӗпе пӗчӗккӗ тӳне кунӗпе пӑхса пӑхма та юрататчӗ. Хальхи мӗнсем мультфильмсем мана килӗшмеҫ. Ӗлӗкхисем лайӑхрах пек туйӑнаҫҫӗ. Унта геройсем те темле йӗркеллӗ. Ну и ҫак Маша и Медведь тоже аван пек туйӑнать. Вӑл та аван лайӑх, курма юрать. Ачасем пӑсӑлсах каймаҫҫӗ, а ыттисем прям страшно. Унта леш ячӗ те пӗлмест, пӑхма та хӑрушӑ вӗсем ҫине. Ну, погодисем. Хасни шарики лайӑх кӑтартаҫҫӗ. Вӑл тоже килӗшет мана. Мана хама килӗшет. Мӑнуксене те килӗшет. Эпир хӑть те. миҫере пулсан та яланах пирӗн чунра ачалӑх. Ҫапла вӗт-ха. Паллах, паян кӑрлачӑ 16-мӗшӗ, Ксюша. Паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Апла пулсан хамӑр телекуравҫӑсене паллаштарар. Акӑ паян тӗнчере Битлз ушкӑн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян катоксене пӑрантарассипе ӗҫлекен професси уявӗ. 1752 ҫулта Улатӑрта Иван Асмилов сиплевҫӗ хӑйӗн хваттерӗнче йышӑну пӳлӗмӗ йӗркеленӗ. Халӑха сыватассишӗн тӑрӑшнӑ. 1805 ҫулта Улатӑрта пилӗк вырӑнлӑ сыватмӑш йӗркеленӗ. 19-мӗш ӗмӗрӗн варринче вара пульница валли ҫурт хӑпартнӑ. 1930-мӗш ҫулта Совет Союзӗн халӑх хуҫалӑхӗн Аслӑ Канашӗ Шупашкарта кирпӗч завочӗн проектне ҫирӗплетнӗ. Предприяти ҫав ҫулах кирпӗч кӑларма тытӑннӑ. 1939 ҫулта Чӑваш Енри Тутаркасси тӑрӑхне Сӗнтӗр тӑрӑхӗ ят панӑ. 1965 ҫулта вара Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленнӗ. 1975 ҫулта Шупашкар промышленность тракторсен завочӗн пӗрремӗш механика цехӗсем хута кайнӑ. Ҫавӑн пекех паян Улатӑрта Совет Союзӗн паттӑрӗ Валентин Ветвинский ҫуралнӑ. Тутарстанри Теччӗ тӑрӑхӗнче прозаик, ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ Василий Юдин кун ҫути курнӑ. Каҫалта вара Вутланта Чӑваш СССР тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, чӑваш халӑх ӳнерҫи, живопиҫ ӑсти Виктор Немцев ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрнар Чӑрӑшкас Мӑратра тухтӑр отоларинголог, медицина ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, доцент, медицина хӗсмечӗн полковникӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, профессор Юрий Михайлов кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех вара паянхи ҫанталӑка пӑхса пуш уйӑхӗн еплерех пулассине палӑртнӑ. Тӳпере пысӑк шурӑ пӗлӗтсем курӑнсан ҫывӑх вӑхӑтра ҫил-тӑман пулать тенӗ. Но паян урамра ҫумӑр ҫӑвать, чӑнах та коньки сырас патнех ҫитрӗм. Ваня, чӑнах та питӗ пӑрлӑ, питӗ шуҫлак, ҫавӑнпа та хамӑр телекуравҫӑсене асӑрхаттарас килет, питӗ тимлӗ пулӑр, чӑнах та урамра питӗ шуҫлак. Ну, ҫавӑн пекех хисеплӗ телекуравҫӑсем, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене эпир, паллах, саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр сирӗн, телей пултӑр. Тата, паллах, чун-чӗрере яланах юрату хуҫалантӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Хатӗр, туссем? Килти урӑх туратсем, кӑвак куҫусем, ҫурхи ҫурма уйӑхне, хитре сан куҫ Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс каланӑ пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Кӑтра хуран айӗнче ирттеретпӗр каҫсене, ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем шӑратаҫ юррисене. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай мӗскер юрра. Ах, пӗр сана ҫеҫ юратап, ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап, ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап, ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Туссем, ан вӑтанӑр, пурте пӗрле юрлатпӑр. Ҫеҫ саслӑ шӑпчӑксем юрламаҫ юррисене. Хитре ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай, юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Тепӗр хутчен пурне те хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Вӗсен ертӳҫисем Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Ну, чӑнах та, Ваня, тата ҫавӑн пекех ку эрнере чӑвашсем пысӑк сурхури уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑвашсен ку уяв 12 куна пырать. Вӑл раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫланать те кӑшарниччен, кӑрлачӑн 19-мӗшӗччен пырать. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫулччен таса эрне, кайран вара ҫветкесен вӑхӑчӗ те ҫитет. Чӑнах та. Ҫветке тесен халь кунта ачалӑха каллех таврӑнас килет манӑн. Халӗ те астӑватӑп. Эпӗ мӗн пӗчӗк чух ял тӑрӑх ҫветкесем чупатчӗҫ. Пӗррехинче хам астӑвасса мана юр ӑшне те чиксе панӑччӗ вӗсем. Ну, ҫветкесем вӗсем тата, паллах, килрен киле ҫӳреҫҫӗ, уявпа саламлаҫҫӗ. Енчен те тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сайласан вӗсем ыррине сунаҫҫӗ. Енчен те, паллах, тутлӑ апат-ҫимӗҫе Витлеме те пултараҫҫӗ. Витлеме те пултараҫҫӗ, чӑнах та. Но, паллах, ырӑ сӑмахсемшӗн кучченеҫӗ пулнах пуль ӗнтӗ. Но кун ҫинчен эпир атя-ха тӗплӗнрех хамӑр черетлӗ сюжетра пӑхса илер. Ҫакнашкал тӑпӑр-тӑпӑр тутарса шавласа кӗнине ӗлӗк ҫветке вӑхӑтӗнче нумай килте илтнӗ. Чӗнмен хӑнасемех никамран ыйтмасӑр килсене кӗрсе такмаклаҫҫӗ. Сурӑхсем путек тӑваҫҫӗ, хӗрсем ача тӑваҫҫӗ. Пире кукӑль ҫитермесен сурӑхсем хӗсӗр юлаҫҫӗ. Ҫакнашкал юрланӑ хыҫҫӑн кил хуҫисем ҫамрӑксене кукӑль е мӑйӑр параҫҫӗ. Килрен киле юрласа кучченеҫсем пухсан ҫамрӑксем юмӑҫ яраҫҫӗ. Малашлӑха пӗлесси вара урамранах пуҫланать. Чӑваш халӑхӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗ хальхи пӗлтерӗшпе пулман. Вӗсем Сурхури уявне паллӑ тунӑ. Мӗнлерех иртнӗ-ха ҫак уяв? Халӑх кӗрӗк тепӗр майлӑ тӑхӑнса, тӗрлӗ маскӑсем тӑхӑнса килрен киле ҫӳренӗ, юмӑҫ янӑ. Ҫакна майлӑ, ҫакӑн пек интереслӗ майпа савӑннӑ вӗсем. Тӗслӗхрен, кантӑк айне пынӑ та ман упӑшка мӗн ятлӑ тесе кӑшкӑрнӑ. Е карта решетке тытнӑ та мӑшӑрлӑ пулсассӑн кӑҫал качча тухасса, мӑшӑрсӑр пулсассӑн мӑшӑрсӑр юласса пӗлтернӗ. Витене тухсан та ҫак ҫул мӗнле пулассине пӗлме пулать. Витене тухса сурӑхсене тытнӑ. Енчен те хура сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка тӗттӗм ҫӳҫлӗ пулать. Шурӑ сурӑх лекрӗ пулсассӑн упӑшка ҫутӑ ҫӳҫлӗ пулать тенӗ. Ҫакӑн пек интереслӗ юмӑҫ янӑ. Ҫакӑн майлӑ савӑннӑ ҫитес тырӑ-пулӑ ҫулне ҫакӑн пек кӗтсе илнӗ. Килти чӑх та кама мӗн кӗтнине систерет. Ҫамрӑксем ӑна ятарласа пӳрте илсе кӗреҫҫӗ. Ун умне укҫа, шыв, кӑмрӑк, тырӑ, хачӑ хурса параҫҫӗ. Ун патне чӑхӑ пырать, ҫавӑн пек упӑшка пулать тесе ӗненнӗ хӗрсем. Ак тӗслӗхрен, хачӑ патне пырать пулсассӑн упӑшка ҫӗвӗҫ пулать. Укҫа-тенкӗ патне пырас пулсассӑн пуян упӑшка пулать. Кӑмрӑк патне пулсан, пырсан, шел пулин те, чухӑн пулать апла. Тырӑ патне пырсан ҫителӗклӗ, ҫемье ҫителӗклӗ пурнӑҫ пулать малалла. Шыв патне пырсассӑн вара ӗҫкӗҫ пулать тенине пӗлтернӗ. Юмӑҫ яма вара мунчана каяҫҫӗ. Пур ӗҫ-пуҫ та ҫурта ҫутипе пулса иртет. Юмӑҫлама пуҫлар пуль хӗрсем халӗ кашниех е ҫӗрӗ, е хӑлха ҫакки ҫакӑнта пӑрахӑр тархасшӑн. Юрӑ юрланӑ хыҫҫӑн хӗр-упраҫ пӗрерӗн эреш туртса кӑларать. Камӑн япали пулнине пӗлсен ҫак ҫын е мӑшӑрланать, е ҫула тухать, е пӗчченех ҫулталӑк ирттернине калаҫҫӗ. Ӑвӑс ирӗлтерсе те мӗн кӗтнине пӗлме пулать. Малалла эпир хӗрсем ҫурта катӑкӗпе юмӑҫ яратпӑр. Ҫурта татӑкне кашӑк ҫине хуратпӑр та ҫурта ҫийӗн ирӗлтеретпӗр. Кайран ҫакна эпир сивӗ шыва яратпӑр. Ҫакӑнта вара пурте кашниех хӑй мӗн ҫинчен шухӑшланӑ, ҫак ҫынна мӗн кӗтет, ҫав япалана курма пултарать шыв ҫинче. Шывра темӗнле кӳлепе те курӑнать. Ҫак йӑла-йӗрке Чӑвашра паян та упранса юлнӑ. Нумай районта кӑшарниччен юмӑҫ яраҫҫӗ, ҫветке чупаҫҫӗ. Юм юмлама хутшӑннисем вара пурин те кӑшарни каҫ вакка чӑмса хӑйсене усал-тӗселрен тасатмалла пулнӑ. Ҫапла, туссем, пӗрисем юмӑҫ яраҫҫӗ. Теприсем вара гороскопа шанаҫҫӗ. Ксюша, эсӗ вара гороскопа ӗненетӗн-и? Ваня, тӗрӗссине калас пулсассӑн, лайӑххине ӗненетӗп, начаррине вара чун йышӑнмасть. Эп унччен каланӑччӗ, эп гороскопа ӗненсех каймастӑп тесе. Аха. Ну, апла пулсан, айтӑр-ха хамӑр хисеплӗ телекуравҫӑсене паянхи кун ҫӑлтӑрсем мӗн суннине пӗлер-ха. Такасем паянхи кун хӑйсемпе кӗрешме тивет. Хӑвӑрӑн чӑтӑмлӑха тата ӑса тӗрӗслени пурнӑҫӑн пӗр пайӗ пулнине манма кирлӗ мар. Каҫхине сӑн-пите илем кӗртме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ҫемьере хирӗҫӳ сӳксе ан тухтӑр тесен ахалех вӗрленсе ан кайӑр. Вӑкӑрсем, паян сирӗн пӗлмен ҫимӗҫпе сӑйланма кирлӗ мар. Ӑш-чике пӑсса сыватмӑша лекес хӑрушлӑх пысӑк. Хӑвӑра начар туйма пуҫласан эмел ӗҫме ан манӑр. Кану кунӗсене тӑсас шухӑшлисем вара ҫул ҫӳреве кайма пултаратӑр. Йӗкӗрешсем паян пур япалан пуҫламӑшӗ те, вӗҫӗ те пурне ӑнланса илӗҫ. Ӗҫе кӑсӑкланса тата хавхаланса ҫӳреместӗр пулсан сирӗн ӗҫ вырӑнне улӑштармалла. Унчченхи савни ҫинчен тӗлӗнмелле япала пӗлетӗр. Раксем паянхи куна юлташсемпе канса, савӑнса ирттермелле. Укҫа ӗҫлесе илес тесен ҫанӑ тавӑрса вӑй хума пуҫлӑр. Ҫывӑх тӑван ӑнланмасӑр тавлашма пӑхать. Каҫхине шӑнса пӑсассине туятӑр пулсан ӑшӑ ваннӑра киленӗр. Арӑслансен ӗҫлеме тытӑнма вӑхӑт. Тӑрӑшсан укҫа чылай ӗҫлесе илме май паракан проекта тупма пултаратӑр. Ҫывӑх туспа чунтан калаҫса ларма кӑмӑллӑ кун. Каҫхине уҫӑлма тухӑр. Чирлес хӑрушлӑх та пур. Хӗрсен паян ӑнланман япала чылай пулнипе аптӑраса ӳкмелли ҫеҫ юлать. Чӗлхе пуян пулсан та паянхи тавлашу вӑхӑтӗнче сирӗн сахалрах калаҫсан аванрах пулӗ. Тӗрлӗ хирӗҫӗве ан хутшӑнӑр. Пӗлӳ пухма ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасем паян тӗлӗнмелле хыпар илтнӗрен ҫыран хӗррине тухса ӳкнӗ пулӑ пек сывлӑшсӑр пулӗҫ. Ним хӑрамасӑр вӗренӗр, ӑс пухӑр. Вӗренни хӑвӑршӑн, савнипе ан хирӗҫӗр. Скорпионсем паян хӑйсенче нихӑҫан илтмен чир шырама пуҫлӗҫ. Кӑмӑла каякан ҫынна хӑвӑр майлӑ ҫавӑрас тесен нумай тӑрӑшас пулать. Каҫа хирӗҫ тупӑш кӗрессе кӗтер. Ухӑҫӑсемшӗн паян паллӑ кун тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Сире паян хисеп ҫеҫ мар, парне те кӗтет. Мӗншӗн тесен эсир лайӑх та кӑмӑллӑ ҫын. Каҫхине юратнӑ ҫынпа уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ вӑхӑт. Тукаҫакисем паян хӑйсем валли вӑхӑт тупаймӗҫ. Укҫа ӗҫлесе илес тесен нумай вӑй хурас пулать. Ҫул ҫӳреве тухма, туссемпе тӗл пулма ӑнӑҫлӑ кун. Каҫхине иртерех ҫывӑрма выртсан лайӑхрах пулӗ. Шыв тӑкансен паян ҫынсене шанмалла, анчах та шаннӑ йӑвара кайӑк ҫукки пирки те манмалла мар. Паянхи кун пуринпе те хутшӑнма кирлӗ мар. Хӑвӑра уҫӑ сывлӑшра канма ирӗк парӑр. Юратура тӗрӗс утӑм тума лекет. Пулӑсем паян ҫирӗп кӑмӑллӑ. Вӗсем хӑйсен сӑмахӗ ҫинче ҫирӗп тӑрӗҫ. Кӑмӑла ҫемҫетмесен таврари ҫынсемпе калаҫса татӑлма май ҫук. Тахҫантанпах курман ҫывӑх тусран парне кӗтӗр. Тепӗр хут сире, туссем, пурсӑра та ырӑ ир сунатпӑр. Пирӗн пата тинех те кӗтнӗ ирхи хӑна килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ, Чӑваш халӑх артисчӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Иван Иванович Иванов. Иван Иванович, ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр сире пурсӑра та, ырӑ ир пултӑр пире пӑхакансене те. Ҫапла, Иван Иванович, эпир паян кӑштах ӗнтӗ ачалӑх тӗнчине таврӑнтӑмӑр ӗнтӗ, мультфильмсем пирки калаҫрӑмӑр, анчах та чи пӗлтерӗшли вӑл, паллах, ку эрнере вӑл Кӑшарни эрни, Сурхури пыни паллах. Ҫавӑнпа та вот Кӑшарнинче чылайӑшӗ юмӑҫ яраҫҫӗ, ҫветкесем чупаҫҫӗ тата ҫавӑн пекех витене тухса сурхурисем тытаҫҫӗ. Эсир вара ҫак йӑла-йӗркене хӑҫан та пулсан хутшӑнса курнӑ-и? Ту малтанах ҫавна калаҫнӑ эпӗ. Пӗрремӗшӗнчен эпӗ ӗмӗр театрта ӗҫлеп. Ҫапла театрта ӗҫлекенсем вӗсем пӑртак, ну, мӗнле калак, катӑкрах ҫынсем. Кӗшшеш урӑхларах шутлакан ҫынсем. Пӑхап та юрланӑ вӑхӑтра эс пӑртак мӗнрех туйнан, урӑхларах ҫын. Ҫавӑнпа та чӑннипех те ача чухне пурте артистсем. Артистсем ватӑлсассӑн та ачасем. Паллах, чунра эпир яланах унта Вот хальхи вӑхӑтра эсир паян ҫакӑнта ӗнтӗ пӑхса тӑтӑм та, чӑннипех те эсир ачалӑха таврӑнтӑр, ачалӑха аса илтӗр, пурте сирӗнпе калаҫнӑ вӑхӑтра мультфильмсене аса илсе пурте ачалӑха таврӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та ачалӑха таврӑнасси вӑл, ҫавна сӳтсе явасси ватӑлсассӑн ытларах та ҫавӑнта каяс килет ачалӑха. Чӑннипе шутласассӑн ҫак ҫветке вӑхӑтне тейӗпӗр. Эп те астӑвап. Астӑвап ӗнтӗ малтан камсем мӗнле ҫӳренине, анчах та пӗр япала пурччӗ. Совет Союз вӑхӑтӗнче пӗр комсомол пулнӑ, пионер пулнӑ. Пире кайран ҫветке пулнӑ хыҫҫӑн ирхине калатчӗҫ. Кам ҫветке пулнине ирхине директор пӗлетчӗ шкулта. Линейкӑра кӑларатчӗ, ҫветке кам пулнӑ, ҫавӑ, ҫавӑ, ҫавӑ пулнӑ тесе. Ма тесессӗн, ҫав вӑхӑтрах ҫветке пулнӑ ачасем ҫинчен юлташӗсене пӗлтеретчӗҫ. Ах, комсомол секретарӗсем, унта октябренксене иртсе пыракансем пӗлтерет, ҫав япала та пурччӗ. Ҫавӑнпа та ҫветке пулман чухне хӑратнӑмӑрччӗ эпир. Ну, тепӗр япала пур, тӗрлӗ ялта тӗрлӗ пулнӑ. Тӗрлӗ ялта сурӑх ури тытнӑ, ҫветке пулнӑ, апла пулнӑ, капла пулнӑ. Йӗркесем улшӑннӑ. Совет саманинче пӗр тӗрлӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир ҫав япалана тавӑратпӑр ӗнтӗ. Пирет халӑха, чӑваш халӑхне те хӑть те мӗн тӑву, тӑвас килет ҫавна ту тенӗ пек. Анчах та шутлап, ҫак ҫветке пуласси ытти-хытти йӑла-йӗркесем вӗсем. Чӑваш театрӗ вӑл мӗн ӗмӗртен алакран, мӗн ӗлӗкрен авалтан ҫапла вӗт ҫавнашкал шӳтсене хавасланакан, хаваспа йышӑнакан ҫын пулнӑ. Мӗншӗн? Ма тесессӗн унӑн хӑйӗн турри пулнӑ, вӑл ҫутҫанталӑкпа питӗ ҫывӑх пулнӑ. Ҫветке пуласси, ача хурасси, апа тӑвасси, капла тӑвасси йӑла-йӗркесем пӗтӗмпех халӑхра пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫакнашкал пирӗн театртан уҫӑличчен ҫав халӑх хушшинчи театр вӑл ҫавӑнта пулнӑ. Халӑхӑн пурнӑҫӗнче йӑла-йӗркенче. Унта шӳтли те пулнӑ, макӑрмалли те, кулянмалли те, тӗрлӗрен туйӗ пулать-и, виле пытараҫҫӗ тем те пулнӑ. Эп паян каласа хӑварасшӑн, эп ача чухне атте каласа паратчӗ ӗнтӗ, асанне пирки. Мана шутлап, мӗнле хӑй партиза каян тесе. Ну, пирӗн ӗнтӗ йӑхра пурте артистсем пекех туйӑнаҫ. Анне те, атте те ӗнтӗ шӳте юратнӑ, пурте пултаруллӑ. Кунӗпе килте янрать кӑна юрӑ, асанне калатчӗ, тухса кай вӑрмана, вӑрмана юрлатӑр тесе. Асаннене калаттӑмччӗ, ой, паян юрларӑм тӑраниччен тесе ӗнешнен пек эп вӑрманта юрлап. Ма юрларӑн тет. Эс мана хушрӑн вӗт-ха теп. А лишний курсассӑн тет, тытать тет. Ун чухне штраф паратчӗҫ. Ну ладно. Кӗрте тетчӗ, ӗне пӑх хырнӑ чухне, ӗне тет хырнӑ чухне витере юрла тетчӗ. Кӗреттӗмччӗ те витере, хама-хам. Лартаттӑмччӗ ҫапла кӗретмене, сенӗке, сан пекех ситхӗ. Халь ҫав час мана ҫитӗ, микрофон пек ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Юрлаттӑмччӗ, янрать вите. Алӑкне хупнӑ вӗт-ха. Вот мӗнле аташнӑ. Асанне пирки каласа парам. Асанне чӑнах та ялта вас пӗчӗк чухне хасталап. Яланах асанне патне ҫывӑрнӑ эпӗ. Пӗччен юлнӑ та вӑрҫӑра асатте вилнӗ. Ачисем пурте тухса кайса пӗтнӗ. Ялта пурӑнакан Иван кӑна пулман атте ӗнтӗ вӑл. Эпир унта пурӑннӑ та мана асаннепе ҫывӑрма лекетчӗ. Вара яланах вӑл хӑть те кампа кирек кампа та чӗлхе тупатчӗ. Ачасемпе ачалла калаҫать, ваттисемпе ватӑлла калаҫать. Пӗррехинче вӑл вот артист пуласси паллӑ теҫҫӗ. Ҫветки пулсассӑн ан паллаччӑр тесе хӑйӗн вӑрӑм ҫӳҫне шакла илтерсе янӑ. Вара атте шӑннисем калатчӗҫ, мӗнле-ха тесе. Вара вӗсем ҫамантачка ҫветки пулса ҫӳресси хӑйӗн сценари пулнӑ. Чӑваш театрӗ пекех вӗт сценари пулнӑ. Вара ӑна чӑнах та паллайман. Вӗсем вара туса хунӑ сценари пыраҫҫӗ те ай тур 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 ай тур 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 тесе килеҫ ҫын патне те. Мӗн пулнӑ? Ҫак хӗрарӑм ача ҫурата ҫурата тесе хӑвӑртрах илсе кӗрсе каҫ кӑмака хыҫне вара. Уа, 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 уа. Асанне вара ача пек туса уа, ҫурачӗ ҫурачӗ тесе пӗлеҫ-ха ӗнтӗ пурте выляҫҫӗ унтан. Вара тухнӑ чӗркесе будто бы ака ача тытӑр тытӑр тытӑраҫҫӗ, уҫса пӑхаҫҫӗ, ҫӑпата. Вот мӗнле япаласем пулнӑ. Вот ӑҫта вӑл пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ сирӗн? Пултарулӑх ҫавӑнтан килнӗ пур. Тепӗр япала каласа хӑварасшӑн, ҫапла халь кӑна ҫавнашкал пирӗн халӑх пултарулӑхне, ҫавнашкал. халӑха вӑй-хӑват парса тӑракан пулӑмсене нумай драматургсем, нумай режиссерсем театр вӑййине кӗртсе лараҫҫӗ спектакльсенче. Вот ҫавнашкал кӑшан. Хальхи вӑхӑтра ялсенче тӑваҫҫӗ пулӗ, хальхи вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Кам ялсенче ӗҫлет, клубсенче ӗҫлет, ҫавнашкал уявсене тепӗр хут чӗртсе тӑратасшӑн. Ма тесессӗн чӑнах та вӑл чӑваш халӑхӗн юнӗнчен пыракан япала. Ҫапла. Вот Иван Иванович халь сирӗн ҫине пӑхса ларатӑп та чӑнах та сирӗн чун-чӗрере театр хуҫаланать. Сирӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ те вӑл театр пуль чӑнах та. Ҫавӑнпа та акӑ халь иртнӗ ҫул 2019 ҫул вӑл пирӗн театр ҫулталӑкӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫул сирӗншӗн мӗнпе уйрӑмах палӑрса юлчӗ-ха? Ну, пӗрремӗшӗнче каласассӑн, чӑннипех те ҫакнашкал театр ҫулталӑкӗ туни, патшалӑх шайӗнче йышӑнни, ман шутпала ун пирки кунта калаҫса курнӑ эпир. Театрта та нумай калаҫнӑ, ҫавӑнпа кӑна пурӑннӑ ҫулталӑк хушшинче вӑл питӗ кирлӗ япала пулчӗ. Пӗрремӗшӗнчен, Раҫҫей шайӗнче те Чӑваш Енре те ҫавнашкал паллӑ пулчӗ. Театрсене, театр хӳшшисене, театр вӑй хӳшши тенӗ ӑна Иван Юман ҫапла ведь. Ҫавнашкал пирӗн юсав ӗҫӗсем туса пачӗҫ. Пӗтӗм театр керменӗсене юсарӗҫ, паян куна юсаса пӗтереҫҫӗ. Ҫав япала пулчӗ. Тепӗр тӗрлӗ япала. Унӑн пӗлтерӗшӗ. Пӗрремӗшӗнчен, театр текен япала вӑл театрта ӗҫлекенсене хавхалантарса тӑчӗ. Театрта ӗҫлекенсен ӗҫлеме тиврӗ. Хӑйсен ҫулне-йӗрне, хӑйсен ӗҫ пӗлтерӗшне тупма хистерӗ. Ҫавна чӑнах та ҫӳллӗ шайра ҫав театрсен пултарулӑхӗ халӑха кирли ҫинчен пӗлтӗмӗр эпир. Унсӑр пуҫне тепӗр япала. Эп астӑвап. А, театр ҫулталӑкӗ вӑл пирӗн ҫулталӑк мар теҫҫӗ спортсменсем тейӗпӗр, да? И ялта ӗҫлекен агроном ҫук, вӑл пурин те, пур халӑхӑн та театр ҫулталӑкӗ. Ма тесессӗн вӑл пӗтӗм пурнӑҫ театр. Мӗн чухлӗ ытларах ҫын выляса пурӑнать, чӑваш пек. Чӑваш вӑл нихҫан та пӗтмест, вӑл вылять. Вӑл питӗ компромисслӑ ҫын. Вӑл хӑть те йывӑр япалара та вылять те укҫасӑр пурӑнать, ну выляса тухать ҫав. Ҫав йывӑрлӑхран, лару-тӑруран. Вот ҫавнашкал театр ҫулталӑкӗ вӑл ҫавнашкал тумалла, ҫавнашкал япала пулчӗ те. Уна эпир халӑх хушшине тухса та ҫав япалана туйрӑмӑр. Халӑх та хӑйне майлӑ ҫавнашкал ҫав ҫулталӑк хушшинче ҫав вылява кӗрсе кайса пурнӑҫӑн пӗр енне тутине туйса курчӗ. А пӗтӗмӗшле илсессӗн, чӑнах та эпир театрта ӗҫлекенсем ҫак театр ҫулталӑкӗнче пысӑкрах ӗҫсем тӑвас терӗмӗр. Тӑван халӑхпала, тӑван халӑх хушшине тухса, ытларах репертуара та чӑваш драматургине вылярӑмӑр. Кӑҫал та чӑваш драматургине нумай лартма, сцена ҫине кӑларма палӑртса хунӑ. Ҫавнашкал, чӑнахах та ҫак ҫулталӑкра пирӗн репертуар политики теҫҫӗ. Кӑптӑрт кӑна хамӑр чӑваш драматургине ҫаврӑнса ӳкрӗмӗр. Чӑваш театрӗ чӑваш халӑхне ытларах кирлӗ, чӑваш театрне те чӑваш драматурги ытларах кирлӗ. Паллах, питӗ кӑмӑллӑ. Иван Иванович, эсир театрта миҫе ҫул? Эпӗ ҫаврӑннӑ ҫын ҫулта килнӗ театра. Пӗрремӗш августра ҫавӑнтанпа миҫе ҫул пулать-ха? 37 ҫул. 37 ҫул. Нумаях та мар вӑл. Пирӗн театрта 60 ҫул ӗҫлекенсем те пур, Вера Кузьминична Кузьмина. 50 ҫул ӗҫлекенсем те пур. Ӗҫлеҫҫӗ. 40 ҫул. Ман пеккисем пир туллиех. Мӗнле кин ҫапла пек ӗҫле пӗрремӗш тӑршшӗ театр. Тата эпир пӗлнипе эсир режиссура енӗпе те ӗҫлетӗр. Ӗҫленӗ, да. Вовочка, кӑсӑк япала, режиссура тӗлӗшӗнчен япала, вӑл мӗн те пулин тӑвас килет. Мӗн те пулин ҫӗнӗлӗх япала тӑвас килет. Ҫын-ха ҫамрӑксен ҫаканта мӗнле те пулин ҫак передачӑна урӑхла тӑвасчӗ. Хӑвӑр енлӗ тӑвасчӗ текен япала. Ҫӗнӗ варкӑш Кашни артистӑн, паллах, вӑл хӑйне евӗрлӗ професси шайӗнче илнӗ пулсан образовани тенӗ япала мӗн те пулсассӑн вӑл хӑйӗнчен кӑларса халӑх патне ҫитересшӗн. Хӑй театра ӑнланнине, халӑха мӗн кирлине вӑл япалапа аппаланнӑ, халь те аппаланкалап, ҫав япалапа режиссура декенни, чӑнах та манӑн хамӑн мӗн калас текен япала пур. Ага. Но халӗ айтӑр кӑштах канса илер. Мӗншӗн тесессӗн манӑн Иван Иванович сирӗн пата питӗ кӑсӑклӑ ыйту ҫуралчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна кӑштах канса илнӗ хыҫҫӑн малалла ун пирки калаҫӑпӑр. Юрать-и? Халӗ вара илемлӗ юрӑ курса савӑнар. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Чӗререн юратса, ӑшшӑн аллунтан тытса, ӗмӗр пӗрле пурнӑҫра тупа турӑмӑр санпа. Улталарӑн эс мана, каҫару халь ҫук санра, юратӑва упрама. Пӗле. хутчен ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепӗр хутчен сире паллаштарар-ха хамӑр хаклӑ хӑнапала, ирхи хӑнапала. Вӑл пирӗн Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Иван Иванович Иванов. Чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ сире паян хамӑр патра студире курма. Мана та питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе ҫакӑнта ларма ирпе ирех. Аха. Эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек пӗчӗк чарӑнӑва куҫиччен, илемлӗ юрӑ итличчен сирӗнпеле шантарнӑччӗ эпӗ сире кӑсӑклӑ ыйту парас тесе. Чӑнах та вот ҫамрӑк чухне пурте илемлӗ мӑшӑр тупасшӑн. Кайран вара ҫемье ҫавӑрсан, паллах, урӑх ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫемьене упраса хӑварасси. Паллах, эсир хӑвӑр мӑшӑрпа пӗрле, Валентина Аркадьевнӑпала пӗрле пӗр сцена ҫинче вылятӑр, рольсем калӑплатӑр. Сире каламаҫҫӗ-и, эсир пӗр-пӗрне йӑлӑхтарман-и? Килте те пӗрле, ӗҫре те пӗрле. Тата, паллах, пултарулӑх ҫыннисене пӗрле ӗҫлеме ман шутпа йывӑртарах та пулма пултарать. Вот ҫак ыйту ҫине мӗнле хуравланӑ пулӑттӑрччӗ эсир? Ну, паллах, ҫыншӑн, ҫамрӑк ҫыншӑн хӗрача-и вӑл, арҫын ача-и, вӑл пӑртак тӑн кӗме пуҫласассӑн, паллах, вӑл ҫемье ҫинчен яланах ӑнтӑлать тейӗпӗр. Ӗмӗтленсе пурӑнать, ман ҫемьелле мӗнле пулать-ши, миҫе ача пулать-ши тесе. Уйрӑманах сан килте нумай ача пулнӑ пулсассӑн, эпир улттӑнтан ӳснӗ та халӗ шутлаттарать, апла пулать, капла пулать, ох, ывӑл пултӑрах, хӗр пултӑрах тен, ҫав япаласем пур. Анчах та юрату текен япалан ун хӑйӗн чики пур, виҫи пур, ун пиҫсе ҫитни пур. Ҫапла ведь ҫавнашкал япала пулса иртет ҫынпала пурнӑҫра пӗрре. Ну, чӑвашсен вӑл ялта пурӑнакансен пушшех те, вӑл чӑнласах та хальхи вӑхӑтра та ӗмӗрте пӗрре пулакан япала. Хальхи пурнӑҫ Европа шайӗнче е хула шайӗнче лапӑртатса кӗрсе пӗр иккӗ-виҫҫӗ уйрӑлса мӑшӑрланса пӗтетпӗр хальхилле пурӑнса. А чӑвашсен ҫавнашкал вот, ну, вӑл ӗлӗкхи, ӗлӗкхиллӗх, ӗлӗкхи пурнӑҫ теме пулать. Ӗлӗкхи тытӑм. Ӗлӗкхи саманан тытӑмӗ его, хальхилле ӑна это старина теҫҫӗ, ҫапла вӑл япала пулма пултараҫҫӗ. Анчах та чӑвашсен ҫав ӗлӗкрен авалтан ҫав япала пулнӑ вӑл. Ҫавнашкал пулса тухать, ҫын юратса пӑрахать те вара мӑшӑрланать. Пӗрре ҫемье ҫавӑрать. Пӗрре ҫемье ҫавӑрать, е турри парать, е чунӗ ҫавӑн пек ҫитет те пӗр ҫавнашкал пулать вӑл. Вара вӑл ҫынпала уйрӑлас та килмест, яланах пӗрле пулас килет те пӗр ҫавнашкал пулать. Вӑл япалана ялана тишкерме тӑрӑшан кайран та мӗнле-ха апла пулса тухрӗ ман пурнӑҫ тесе. Ҫапла пулчӗ тесе. А ҫапла пулса тухрӗ, чӑнах та пирӗн театрта, пирӗнсӗр пуҫне те ҫемьепе ӗҫлекенсем чылай питӗ. Максим Кошкинский те ҫаплах ӗҫленӗ. Кайран та ӗҫленӗ, кайран та пирӗн хальхи вӑхӑтра та Григорьевсем ӗҫлеҫҫӗ, Яковлевсем ӗҫлеҫҫӗ, Корчаковсем ӗҫленӗ, ыттисем, ыттисем, пирӗнпе пӗрле вӗреннисем те халь ҫамрӑксем ҫемьесемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вот пӗр-пӗринпе килӗштерсе ҫыхӑнса кӗрсе каяҫҫӗ те, кӑмӑлпа та, юратупа та, ӗҫпе те пӗрне-пӗри питӗ пӗлесе вӗсем ҫыхланса кӗрсе каяҫҫӗ те, уйрӑлаймаҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та вӗсем те пирӗнпе кунӗн-ҫӗрӗн пӗрлех. Вот кӑшт кӑна самантлӑха ҫур кун кӑна уйрӑм пулсассӑн та уже хӑвӑртрах пӗрле пулас килни ҫавӑнта пур пек туйӑнать. Вот ҫав япала пур вӑл ҫавӑнпа та. Иван Иванович. Ӗҫре вӑл, ӗҫре вӑл. Ҫынсем паллама пултараҫҫӗ, пӗрне-пӗри йӑлӑхтармастӑр-и, пӗрне-пӗри чӑрмантарать-и тесе. Ну, ку таранччен пурӑнса чӑрмантарнине сисмен. А пулӑшнине, пӗрле пулнине, пӗрле пулса пӗр ӗҫре ӗҫленипеле, пӗр пурнӑҫпа пурӑнни вӑл ҫав пулӑшса пынине ӗҫре те килте пурнӑҫра пулӑшса пынине туйӑнать. Вот эсир пултарулӑх ҫыннисем, паллах, роль калӑпланӑ чухне эсир пӗр-пӗрне пулӑшатӑр-и? Сан ҫакӑнта ҫакӑн пекрех пулмалла, тен, сан ҫапларах пулмалла тесе пулӑшатӑр-и? Ну, унашкал япаласене пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Эп нумай чухне вӗт-ха спектакльсем лартнӑ та, паллах, артистсене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Хӑш-пӗр чухне вот, ытти спектакльсенче вылять пулсассӑн, вӑл е эп выляпрӑм пулсан, пӗрне-пӗрипе хӑш кӑшкӑна замечанисем те эпир е ҫав хӑвӑр хӑвкалас тенине калакалатпӑр, пулӑшса сӳтсе яватпӑр паллах. Вот ҫавӑнта вӑл, ҫавӑнта та каллех паллӑ, ҫапла ведь. Каллех театр япали ҫинчен калаҫатпӑр эпир. Апларах тумалли ҫинчен калаҫатпӑр. Эп пулнӑ пулсассӑн тракторист, эп трактор ҫинчен калаҫнӑ пулӑттӑмччӗ, вӑл театр ҫинчен. Вот ҫав япала пулма пултарать. Ҫавӑнпа пӗтӗм пурнӑҫ театр теҫҫӗ. Паллах, сцена ҫинче те эпир чӑн пурнӑҫа сӑнлатпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Вот сирӗн вара Валентина Аркадьевнӑпала пӗрле арӑмӗпе упӑшкине выляма тӳр килнӗ-и? Ой, килсе арӑмпе упӑшкине те, ашшӗпе хӗрне те ҫапла вӗт ман аса илес килет, паллах, эпир пӗр вӑхӑтра вылярӑмӑр, эп Тӑхтамана вӑл Нарспине вылятчӗ. Вот ҫавнашкал пулчӗ Пушкӑртра уйрӑммӑнах хӑвна халь те калап, Хушӑлка ялӗнче, Тӑхтаман ялӗнче, Тӑхтаман ҫуралса ӳснӗ ялта. Ҫавӑнта эп Тӑхтамана вылярӑм, Валя вылярнӑ Нарспине пин пӗчӗк ача, Димон чухне пӗчӗк кӑна ывӑл ача, вӑл Сентие вылярӗ. Вӑл япала эп халь те астӑвап, вӑл Ӗмӗрлӗхех чунра вырнаҫса Василий Иванович ҫурални 100 ҫула ҫитнӗ ятпала ҫавна круиз пулнӑччӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫавӑнта выляма лекрӗм ӑна. Вылянӑ. Апла выляма ҫӑмӑл та, йывӑр та, тен, чӑнах та вӑл вӑйӑ. Вӑйӑ вӗт-ха, ҫавнашкал япала. Унта сан мӑшӑр пулсассӑн пӗрлехинче калаҫҫӗ, мӗнле-ха мӑшӑрпа выляма ҫӑмӑл теҫҫӗ. Тен, ҫӑмӑлрах нумай тесен эс ӑна витӗр пӗлен. Пӗрре пӑхсах витӗр пӗлен. А пирӗн вӗт-ха пӗр-пӗрне курса туйса вылямалла. Ҫавӑнпа та тен ҫӑмӑлрах та, тен йывӑртарах та ма тесен мӑшӑрсемпе ям пек выляса, упӑшки арӑмӗ пулса, еркенсе пулса вылякансем пирӗн театрта та пур. Пулӑ яланах пур вӗсем. Ӑна эпир пӗлетпӗр, туятпӑр. Рольсене панӑ чухне те ӑна эпир туйсах, пӗлсех паратпӑр тейӗпӗр. Вот ку япала пулнӑ. Ну, анда чӑрмантарман мӑшӑрсем пулни. Паллах, паллах. Пулӑшса кӑна пырать пуль. Ҫапла вӗт хӑш-пӗр чухне. Ҫапла пулать пуль. Хальхи пурнӑҫ ҫинчен калас пулсан, халӗ театра ҫамрӑксем килеҫҫӗ-и? Театра ҫамрӑксем килесси вӑл килеҫҫӗ. Килеҫҫӗ. Анчах та тепӗр япала пур. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ Совет Союз пӗтнӗ хыҫҫӑн самана улшӑнчӗ, таппи ҫапла. Пурнӑҫ таппи улшӑнса кайрӗ, ялсем пӗтсе пыраҫҫӗ, колхозсем пӗртрӗҫ, партком пӗртрӗ, профсоюз пӗтрӗ, шкулсем хупӑнаҫҫӗ тейӗпӗр. Халӑх сахалланса пырать, вӑл питӗ пысӑк. Ӗнер те Путин каларӗ вӗт-ха, ой, итлерӗмӗр те. Чӑнах та, мӗн тӑвас тен, халӑх пӗтсе пырать, давай-ха ҫуратӑр, ҫуратӑр, аталанар-ха тенӗ пек. Ҫав япала. Апла пулин те паян кун та пирӗн театрсене, театрсенче ӗҫлеме артистсене хатӗрлес сӑлтавсем пур. Унашкал ҫамрӑксем те пур пирӗн. Ҫамрӑксем, чӑнах та, тӗппипе каласан, пит килесшӗнех мар. Тен, вӗсем театрпа ытлашши кӑсӑкланмаҫҫӗ те, тен, пӗлсе те каймаҫҫӗ. Вӑл япалана, паллах, пирӗн ӗҫлемелле. Ҫамрӑксем хушшине тухса театр ӗҫӗсенчен, артист профессийӗ ҫинчен тӗпрен пӗлмелле. Чӑнласах та професси шайӗнче специальность илмелле. Юратнипе кӑна мар, а то халь самодеятельность нумайланса карӗ. Юрлакансем нумайланса карӗҫ-ха. Палласа пӗтерейместӗн эстрада артисчӗсен юрать. Унта сахалӑн юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнта училищӗре пӗтернӗ артистсем те тейӗпӗр ҫапла. Пурте юрлаҫҫӗ унта. Кам повар юрлать, тракторист юрлать. Эп те эп кӑна юрламастӑн пек. Ҫав япала. А вот театрсенче шырамалла тупмалла. Ҫавнашкал тап-таса ачасем пур, ҫавнашкал тап-таса чӑн чӑвашсем, хӗрсем пур. Вот вӗсен паян театрта пулмалла. Вӑл ҫынсенчен мӗнле пулсассӑн та 4-5 ҫул хушшинче артист профессине алла илтерме пултаратпӑр, пулать. Ӑна туса курнӑ эпӗ. Ак паян та эпӗ ӗнтӗ вӗт-ха вӑл япалапа ӗҫлеп тенӗ пек паян та кунта кайнӑ хыҫҫӑн ман экзамен пулать, эп виҫҫӗмӗш курсемпе паян экзамен ирттермелле. Вот ҫамрӑк ачасемпеле вот театроведение предмета артист ӑсталӑхне ҫав театр ыйтӑвӗсемпеле пӗтӗмпех теори шайӗнчен ҫавсене ман вӗрентсе паян вӗсене хакламалла. Ага. Иван Иванович, эсир палӑртрӑр ӗнтӗ, театрта та нумай ҫул вӑй хуратӑр. Вӑл сирӗншӗн иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ. Ҫавӑн пекех акӑ артистсене хатӗрлес ӗҫре те эсир вӑй хуратӑр. Паллах, темле пулсассӑн та артист профессине тен суйласа илекес текенсем пурпӗрех пур-ха вӗсем, вӗсем ӗмӗтленеҫҫӗ артист пулма. Ҫавӑнпа та эсир артист пулас текен ҫамрӑксене мӗн суннӑ пулӑттӑр-ши? Артист текен, артист пулас текен ҫамрӑксене суннӑ пулӑттӑмччӗ. Енчен те вӑл артист кӑмӑлпа, артист пулас кӑмӑлпа пурӑнать пулсассӑн, пире пӗлтермелле, театра кӗмелле. Унсӑр пуҫне пирӗн те тухса ҫӳремелле. Ӗлӗкхи Максим Кошкинский пек, Родионов Леонид Никонорович пек, Яковлев Арин Николаевич пек шкулсем тӑрӑх, ялсем тӑрӑх тупмалла, шырамалла, институтсем тӑрӑх шырамалла пирӗн ҫав ачасене. Кам ҫавӑнта артист пулма тивӗҫлӗ ачасене. Вӗсем пур, вӗсем пур, вӗсем ҫунса тӑраҫҫӗ. Тен, вӗсем хӑймаҫҫӗ те тухма сцена ҫине паян. Апла пулсан вӗсем тата ытларах пире кирлӗ. Вӗсенчен артист тума пулать. Вӗсене ҫулне кӑтартмалла, тӗрӗс. Ҫулне кӑтартмалла. Вӗсене ҫав япалапа чӑнах та интереслентерсе ямалла. Вара вӗсем чӑн-чӑн театрта ӗҫлекен артистсем пулаҫҫӗ, режиссерсем пулаҫҫӗ кайран, драматургсем пулаҫҫӗ. Пире драматурги кирлӗ, режиссура артистсем тейӗпӗр. Чӑнах та чӑваш театрӗн пуласлӑхӗ малта. Шанатпӑр паллах. Эпир, паллах, шансах тӑратпӑр. Чӑваш академи драма театрӗ те, чӑваш театрӗ те малалла аталанса вӑл пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса. Ҫавӑнпа та малалла та ӗҫлеме сирӗн вӑй-хӑват пултӑр, сывлӑх пултӑр. Паллах, шухӑшланӑ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Тавах сире. Сирӗн ҫапла пултӑр, ҫапла пӗр пуҫӑннӑ ӗҫе эсир хальхи вӑхӑтра питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Чӑваш халӑх умне ирпе ирех тухатӑр. Эсир мӗнле пуҫлатӑр куна? Питӗ нумай пӑхаҫҫӗ ҫак чӑваш наци телевиденине. Пӗтӗм халӑх пӑхать. Кайран мана паян та пуҫлаҫҫӗ шӑнкӑрлама. Иван Иванович, сана паян та куртӑмӑр тесе. Ҫапла вӗт, ҫавӑнпа та сирӗн ӗҫ те ӑнса пытӑр. Эп сирӗнне мӗнле калас, ватмар пулсассӑн та сире сӗнсе пехиллесех варап. Паянхи кунран сирӗн ӗҫ питӗ кал-кал кайма пуҫлать. Тавтапуҫ, сирӗн пилпе чӑнах та ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырасчӗ. Ну, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара сире тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм пулчӗ. Тата вӗсен ертӳҫисем Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паянхи пирӗн хаклӑ хӑна вара Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Иван Иванович Иванов пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Хисеплӗ те хаклӑ аннесем, эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Уяв ячӗпе тата тепӗр юрӑ парне пултӑр паянхи кун. Хавасрах! Пурнӑҫ хӑш чухне ҫӑмӑл мар пачах, Унӑн чӗн вушши ҫунтарать хытах. Пӗр кӗтмен тӗлтен пӑтӑрмах тухсан, Эс ална усма ан васка нихҫан, Аслӑ ту ҫинчи хӳхӗм сар чечек Шӑтарса ҫула кулленех ӳсет. Тӑкӑнмасть телей ӑшӑ ҫумӑр пек, Ҫавӑнпа ӑна туптама тивет. Аслӑ ту ҫинчи хӳхӗм сар чечек Шӑтарса ҫула кулленех ӳсет. Тӑкӑнмасть телей ӑшӑ ҫумӑр пек, Ҫавӑнпа ӑна туптама тивет. Ҫанӑ тавӑрса ӗҫ пуҫламасан, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланмӗ сан. Вӑй-хӑват пулсан мӗншӗн ӳркенес? Шухӑшпа шур ҫурт ҫавӑраймӑн эс. Аслӑ ту ҫинчи хӳхӗм сар чечек шӑтарса ҫула кулленех ӳсет. Тӑкӑнмасть телей ӑшӑ ҫумӑр пек, ҫавӑнпа ӑна туптама тивет. Аслӑ ту ҫинчи хӳхӗм сар чечек шӑтарса ҫула кулленех ӳсет. Тӑкӑнмасть телей ӑшӑ ҫумӑр пек, ҫавӑнпа ӑна туптама тивет. Кӑларса куҫҫуль эс ан лар нумай, Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тупмай. Кӗрешет ҫилпе вӗҫӗм яш хӑва, Хуҫӑлса ӳкмест ҫилпеле ҫавах. Аслӑ ту ҫинчи хӳхӗм сар чечек Шӑтарса ҫула кулленех ӳсет. Тӑкӑнмасть телей ӑшӑ ҫумӑр пек, Ҫавӑнпа ӑна туптама тивет. Аслӑ ту ҫинчи хӳхӗм сар чечек Шӑтарса ҫула кулленех ӳсет. Тӑкӑнмасть телей ӑшӑ ҫумӑр пек, Ҫавӑнпа ӑна туптама тивет. Тӑкӑнмасть телей ӑшӑ ҫумӑр пек, Ҫавӑнпа ӑна туптама тивет. Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм.